Realizaremos la auscultación. Tenemos unos puntos específicos con los cuales vamos a escuchar. Aquí tenemos el 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Y le pedimos a la paciente que se voltee. 11, 12, 13, 14, 15, 16 y 17 a necesidad de nuestro paciente. Cabe aclarar que se le pide al paciente que respire para así poder escuchar. En la auscultación podemos encontrar diferentes sonidos, sean patológicos o sean normales. Les contaremos cuáles son estos. Empezamos con el roncus, que es un sonido respiratorio anormal que se produce cuando el aire pasa por vías respiratorias estrechas o llenas de mucosidad. Puede ser causado por bronquitis, obstrucción en las vías aéreas o asma. A continuación daremos un ejemplo de cómo se escucha este sonido. También podemos encontrar las sibilancias, que son sonidos respiratorios agudos que se producen cuando el aire pasa por las vías respiratorias inflamadas o bloqueadas, como en caso de la bronquitis, asma o el EPOC. A continuación escucharemos el sonido. Los estertores son ruidos húmedos que suenan como burbujas y se producen cuando hay líquido en los alveolos. Puede ser causado por neumonía, fibrosis pulmonar o insuficiencia cardíaca congestiva. A continuación escucharemos un sonido de este. El estidor es un sonido agudo y ruidoso que se produce cuando hay obstrucción en las vías respiratorias superiores, como en caso de inflamación de la laringe o tráquea. A continuación escucharemos el sonido. Las crepitaciones son sonidos crujientes o rasposos que se escuchan principalmente durante la inspiración. Se producen debido a la presencia de líquido en los alveolos pulmonares. Pueden indicar condiciones como la neumonía, fibrosis pulmonar o el edema pulmonar. A continuación escucharemos el sonido. El sonido vesicular es el sonido respiratorio normal que se escucha durante la auscultación de los pulmones. Este sonido es producido por el flujo del aire a través de los bronquios y los alveolos pulmonares durante la respiración normal. A continuación escucharemos. De la tos encontramos diferentes técnicas. La primera es con una jeringa donde vamos a ingresar 1, máximo 2 centímetros de solución salina en niños. Cabe resaltar que no se les puede dar previo aviso ya que el niño va a tratar de ingerir las secreciones. Para esa vamos a direccionar la jeringa hacia la campana glótica. Como segundo encontramos la provocación de la tos con un bajalenguas, que este lo ubicamos en la base de la lengua, con el cual vamos a realizar un descenso y eso va a provocar el reflejo. Y como tercero vamos a realizar un estímulo traqueal, deslizando de arriba hacia abajo, o también podemos hacer pequeños hundimientos.
y esto va a provocar el reflejo en el paciente.